Derecho, como hende di color nos mester a bringa pa derecho y bo orientacion sexual no mester ta un cos di debate si bo tin derecho si of no. Dus dia ocho nos ta bay wak cu koffie, awa cu te pa keda hydrated con larga e reunion ki ta bay bira pero tambe ki posicion tur representante ta tuma. Ta kere cu lo bay ta un reunion largo? Difícil? Absolutamente cu si. Dicon? Pasa e tema ta asina dividí, no? Na e momento ku un tema ta asina dividí, it doesn't matter, bo sa si bo wak tambe kon parlamento ta funshoná, na un momento ku tema ta dividí i bo sa ku ta bai tin hopi hende pendiente di un reunion, tur hende ke hiba nan betoog, tur hende ke usa tur nan minuutnan, tur hende ke papia, tur hende ke profilá nan mes, papia over kon nan ta pensa over di un tema. Dus e reunion por dura, e por dura basta largo, si. Pero normalmente e parlamento ta conoci como echt un stempelparlamento, unda cu e partidonan grandi ta tuma decision, ey no, nos ta tur ta vota voor of nos ta vota contra. Anto nan ta bisa, no, ta bay ta cortico, ta bisa, no, nos ta dicidi caba vota contra y cla. Si. Bon, pa loke ta e tema aki, in ieder geval, ambos partido a expresa nan mes cu tin miembronan cu ta bay vota diferente cu otro miembronan. Dus locual esey ta bisa ta bay tin miembro ta vota pro y ta bay tin miembronan cu ta vota contra. Votacion ta echt un par di minuut di henter e reunion. Mi ta kere e betoog of e momento cu nan tin cu bay hiba palabra, esey ta e parti mas, esey ta e parti cu ta por dura mas. Normalmente loke bo ta haya ta esnan cu ta para pa defende un ley, nan tambe ta haya oportunidad pa papia. Y e ta depende un tiki con e atmosfera ta bay di e betogen di e parlamentarionan. Kon esnan pará na e banda ei ta hiba palabra? Normalmente bo ta wak e ministersnan ta pará einan. Pero ora bo tin initiatiefnemers, des esnan den parlamento òf parlamentarionan mes ku ta entregá un lei, anan ta bai para einan pa defendé e lei. Ya, dependé kiko ta bin dilanti, bo tin ku para, bo tin ku splika, defendé, bo sa. Des e, mi ta kere di e banda ei sí por verwagt ku e reunion ta bai dura largu. Pero publico lo bai tin nan. Anto mi ta kere nan lo bai stroba tambe esaki pasobra bo ta haña hopi hende ta bai tin nan ku pro y bo ta bai tin hende ku ta kontra. Absolutamente ku si. Dus e ta habri pa publico, publico por sinta, pero na final di dia e ta keda na e voorzitter kon e ta bai dirigi e reunion ei tambe. Dus si bo tin publico sinta einan ku ta stroba pa esnan papia of ta stroba e, manera nos ta bisa, e voortgang di e reunion, na ya e ta keda na voorzitter kon e ta bai atende ku esaki yori. Dikon mi sta pro? Ta pa e ley? Sí. Pa pa loke ta pa tin e mesun derechonan e ora? Sí. Pa mi e no ta un duda at all si mi ta pro si of no. Mi ta traha como psicologo di mucha y hoben pa djesun aña caba den kinder en jeugdpsychiatrie, dus e parti di e parti psikiatrico. Mi a wak hopi hoben sinta mi dilanti yora. Ègt yora, pasobra nan ta sinti nan no ta sinti akseptá, apresiá, balorá, sufri di ansiedat, depreshon, atento di suisidio. Ama wòrdu votá den un posishon ku mi por hasi un diferensia i mi ta bai hasi e diferensia te na unda mi por. Pa mi, mi kier e ta duidelik ku mi ta sostené e grupo aki, no questions asked. I si mi por fungi den mi ròl i hasi un diferensia pa nan, mi ta hasiel. Weer out a doubt. Si nan bai den kontra, kiko ta next step? Wel, no sigur wara e uitslag di Hoge Raad, no? Pasobra si Hoge Raad a bisa ku Hof tin rason, mester bai yori kumpli pa wak kon nos ta duna invulling na kiko Hoge Raad a bisa. Awor tur indikashon ta mustra ku Hoge Raad lo ta di akuerdo ku Hof ku nos leinan ta diskriminatorio, pasobra nos konstitushon e promé artíkulo ta bisa niun hende por wordo discriminá a base di, bo sa, huidskleur, dus ras, pero tambe niun tipo di base, dus riba niun tipo di gebied. Dus seksueel orientatie, bo orientashon seksual tambe ta un di nan. Dus nos tin ku bai duna invulling na esaki. Kon nos ta bai hasi pa duna balor na kiko Hoge Raad ta bisa na e momento ku si Hoge Raad bisa Hof tabata tin rason. Pero nogmaals, no, mi ta scucha tambe den discusion miho nos wara Hoge Raad. Nee, mi kier puntra, dicon no wara Hoge Raad? Hoge Raad no a vota mi pa ta parlamentario. Dicon nos tin cu warda un decision di un huez na Hulanda pa haci un cos, pa dicidi algo pa e pueblo di Aruba? Juist. Tambe ta tin e pregunta pakico no un referendum. Nos, well, na mi na un voorbeeld. Ora bo ta bay bira gemeente van Nederland, si bo ke bira gemeente di Hulanda, bo ta saca un referendum, bo ta saca bo votacion, pasobra e ta bay aplica pa tur hende. Yes. E ley ki no ta aplica pa tur hende, e ta aplica pa esnan cu ke haci uso di dje. Dus e ta opcional. Na e momento cu bo ta bay impone algo riba bo comunidad, pa tur hende mester haci uso di dje, Fine, nos ta yama un referendum. I mi ta cuestiona si bo por yama un referendum riba artikel één di e Constitucion cu ta bisa no mester tin discriminacion riba diferente areanan. Pero si bo ta puntra ami, no, mi no ta bay wak un hues na Hulanda dicidi pa eherce mi funcion di parlamentario. Mi ta, pueblo no a kies nos pa sinta wak, anto cor no, gobierno a bay den cassatie pa e punto aki. Gobierno a bay den cassatie pasobra nan a bisa Hof a sinta riba e stoel di wetgever. Awo, awo ku nos ta wetgever, nos tin ku bai warda e desishon di hues pa ehersé nos funshon komo wetgever? Doesn't make sense. Dus, no, pa mi e ta, e ta, e ta more than clear. Tin un proseso na parlamento, e lei a wòrdu entregá, preguntanan a wòrdu hasí, a skucha diferente gruponan, a bira tempu pa nos yama e lei, e lei a wòrdu yamá. Ya bira tempo pa nos hiba e debate politico. Ki derecho lo bay duna e ora e persona di mesun sexo e ora nan casa? Sí. Ki derecho nan ta haña? Nan lo tin derecho riba bienes, nan lo tin derecho riba herencia, nan lo tin derecho tambe riba aspectonan social, aspectonan fiscal. Pero pa mi e derecho mas grandi nan ta haña ta e derecho di coexisti cu nos di un manera cu nan ta worde acepta. Mental health ta un problema grandi na Aruba. Pakico sigui aporta na e problema? Si bo tin un posicion of si bo tin un stem pa bisa, nos ta acepta bo, bo tambe tin derecho pa no wordo discrimina y asina tambe mi ta bay yuda bo cu bo mental health pa bo sinti bon den bo mesun cuero canando rond aki na Aruba. Dus e ta mas cu djis loke e ley ta implica. E implicacion tambe ta pa kico nos, ki mensahe nos ta mandando pa e grupo di LGBTQ plus. Ta sinti cu ora ta discrimina hopi e grupo aki? Sí. Cu a mi ta haña cu toch ta aceptando toch basta hopi. Sí. Aceptacion t'ey, pero mi ke men aceptacion no por yega tin un cierto limite. Mi ke men un derecho di un hende no ta yega na unda e opinion di otro ta cuminsa. Nos tur tin derecho di no worde discrimina. Y aceptacion bo no por bisa mi ta acepta bo pero te aki. Bo sa bo por acepta un hende tambe door di bis'é. Mi ta kere bo ta igual, mi ta kere bo ta bo relashon ta igual n'e otronan, paso nan relashon no ta mas òf ménos, bo relashon ta igual. I p'esei mi ta sinti bo tambe tin derecho pa tin akseso na diferente lei dor di hasi ku bo tambe por kasa, dor di hasi ku bo tambe tin akseso na esei. Dus, akseptashon ta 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 tin dos tipo, bo tin akseptashon ku nos ta wak, hey, nos tur por kombibí, nos tur ta leuk, lief en aardig, Pero despues bo tin e aceptacion unda cu nan bisa, oh ya, pero bo tambe tin e mesun derechonan cu esnan cu no ta den un relacion di mesun sexo. Dus, aceptacion tin diferente nivel. Esey ta berdad. Y ban bisa e decision cu worde tuma djaranson awo, si esey ta positivo, e por worde cambia si dor di Hoge Raad of e ta loke boso dicidi djaranson, that's it? No, Hoge Raad no por cambia un decision. Kalke desishon ku kai djaranson, Hoge Raad no por kambi'é. E por tin influensia riba dje si? E por tin influensia den kiko mester wòrdu hasí, pero no riba e lei mes. Si aki sinku aña, dies aña bo tin un grupo ku ta bisa nos ke kambia e lei anto bolbe sera matrimonio, esei por den parlamento, pasobra semper bo por kambia un lei. Pero e ta e ta dos proseso separá, aunke ku e tin keber ku otro, in die zin van, bo sa e por tin. Ya, e nan tin mesun draagvlak, pasobra e ta bai over di mesun tema, pero e ta dos proseso separá. E e proseso ku Stichting Orguyo a kana via nan kaminda hudisial, ku Hof a saka nan sentensia, anto despues a bai Hoge Raad. E tin te maken ku e feit ku gobièrnu ta keda mantené un un posishon di ku e leinan ta diskriminatorio, pero kiko bo ta bai hasi over di esei. Dus. E no tin influencia direct, let's put it that way, si. Okay. Misha, si bo pone e parlamentario ta scuchando awor aki, e otronan. Si. Ki bo mensahe bo tin pa nan awor aki? Pone bo interes un banda. E esaki ta toca nos amigonan, nos amiganan, nos primonan, nos tantanan, nos yunan, nos, e ta toca hendenan cerca di nos. Si ta tin un momento ku bo a pensa, hey, mi por bringa pa bo di tal manera ku bo ta sinti akseptá, esaki ta e momento. Mi no ta sinti e ta oké pa ta parlamentario i akseptá diskriminashon. It's not oké. Pa e parlamentarionan òf koleganan ku ta skuchando ku ainda no a disidí òf ainda no sa, E respuesta eigenlijk mester hopi kla i simpel. Ban eliminá diskriminashon na e nivel aki. Pasobra si bo ta hañ'el den komunidat, semper nos por papia, semper no, pero nos ta papiando di e nivel legal. Ban eliminá diskriminashon. I mi lo kier pensa si ku nos ta bai para einan pa e grupo aki. Mi ke pensa ku nos tur ta para einan pa kombatí un faktor ku ainda ta hasi ku hende tin ku sufri kinan na Aruba. Ok. Esaki ta e mensahe duidelijk, kla i raspamente nos ta bisa. Nos ta pendiente pa wak kiko ta tuma lugar. Ami tambe. Nos tur. Tambe ku ta komo voor entre personanan ku ta bisa si pero tin e geregistreerde partnerschap kaba. Kiko lo por ta e diferencia entre esaki pa nan pa oyentenan por tin miho comprendimento riba esaki? Si, e geregistreerd partnerschap ainda no ta habri e leynan ku matrimonio ta habri, no? Dus ainda bo ta wak ku e ta separate but equal. Korekto. I mi a malesa i mi a komprondé e geregistreerd partnerschap ta un konsepto ku a wòrdu kreá juist pa no inkluí parehanan di mesun sekso pa kasa. Dus it's a separate concept pa no inkluí òf no habri kaminda pa e parehanan di mesun sekso por kasa. I si nos ke papia di igualdat, nos mester papia di igualdat si. Exacto. Nos no por pa, no, we can't half, nos no por bai halfway. Bo sa, nos no por bai halfway. Dus nos mester ta honest about what are we talking about. Si bo ta bai keda lanta yen concepto, yen cos, djis pa stel nan gerust. Of Correcto. djis pa bisa cu ata nan tambe tin derecho. No, it's not the same. Nos ta papiando kinan di matrimonio civil. So niun caminda de ley ta bisa ban pas ban casa pa misa, e ta matrimonio civil. Correcto. Cu locual e ta trece cune ke ta habri caminda pa nan tambe tin mas derecho den nan den nan relacion, den nan union. Dus geregistreerd partnerschap ta un bon prome paso, pero e no ta unda nos mester E yega. tempo Exacto. ey, awor e Sí. ke yega pa. Sí, Sí. nos ta binti 24, I mean, hallo. Sa ki mester a pasa 20 It's aña time. pasá. Sí, it's time, it's time, it's time. Anto. P'esei mi a bisa, mi ta haña no e conversation ki ta way overdue. Exacto. Pasobra pa mi, ami ta ta manera, bo sa, of course, claro, it should be simple. Pero despues ora bo ta get confronted eigenlijk ku opinionnan ku mi ta bisa, oh wow, nos no ta full einan ainda, bo sa. Entonces mi ta haña si jammer, pero manera mi a bisa, no, mi a bin, mi a bin pa lucha un tiki kinan. As Di mi usual, banda as mi tin di usual. bisa bo Misha hopi danki. I tambe hopi éxito ku esaki, mas ku klaro pa pa mi ku ta parti di e komunidat ei sigur ta e ta sinti ku mi tin un bos i mi ta kere ba demostrá ku dia ocho awo bo lo ta mi bos. Souiso. Mi ta bai kanta ni nada asina pero no pero it's it's especially this manera. Mi ta kere no ta un secreto. Ami ta bringa pa kinderrechten. Y kinderen sowieso muchanan no por yega parlamento, nan no por vota, nan no por vocifera nan mes, dus the voice has to be stronger. Pero ora bo ta papiando di e grupo aki di LGBTQ plus cu kico tur nan ta pasa den. It's a lot. It's a lot. It's a lot. It's too much. Y no solamente mi tin di bisa hopi hopi cos cu hende no ta mira. Bijvoorbeeld locual cu bo menciona caba bo ta traha cu den e parti psikiatrico ayudando personanan cu tin hopi issues y esaki ta un parti di issue, no un issue psicologicamente pero e social cu hende ta pone ariba bo cu bo ta kere cu e ta un problema. Men e no ta un problema e ta simplemente un sentimento cu mi tin y Mi mester por ta liber pa expresa esai Of tambe. course, of course. En bo sa ki ta e cos, hopi biaha nos ta papia di e salud mental na Aruba, pero tiki biaha nos ta bai kiko ta the root of it, right? Correcto. Nos ta social beings. Nos ta, nos ta hendenan social. We need each other to survive. Vooral als baby. Si bo no tin hende rond di bo, no hende ta naba cu e come, no hende ta Correcto. gugu gaga cu bo, no hende ta cambia bo pamper, bo sa, so we're social beings. Pero e bouwstenen di por sinti ku bo ta attached to your community, attached to yourself, bo tin kuminsá ku being who you're supposed to be. Bo sa, je mag er zijn. You can be who you Korekto. are. Unconditional love. Whatever you bring Yes. forward, I'm still gonna love you. Bo sa, dat is heel belangrijk. I e bouwstenen aki mester incorporate, mester pusha mas den akseptashon. Yes, bo ta forma parti di e community. Great. Exacto. Great. Ah, nos tin cu bringa pa bo derecho? I'm up for it, I'm there. Pasobra anto hopi bia hende ta pensa bo mester ta parti di e community pa lucha. No, bo por ta un ally, bo por bringa. Pero injustice? No, that, that, that's not okay. Dus, um. Mi ta bay grita djaranson, pero. Ki ora ta, ki ora, ki ora ta kuminsá? E ta kuminsá nuebe ora di mainta. Nuebe ora di mainta. Sí, bo por wak riba Facebook, pero segun mi kanal 46 Sí, tambe. korekto. Bo por wak Sí. e reunion den parlamento. Normally e ta kuminsá nuebe or, despues bo tin un lunch break, despues ta sigui. E promé tanda, kada parlamentario ta haña binti minuut pa papia. Despues di e promé tanda, esnan ku a bin defendé e lei ta papia. Despues segunda tanda, e parlamentarionan ta haña dies minuut. Esunnan ku ta defendé e lei ta haña último momento pa hiba nan palabra. I despues bo ta bai over na, si no tin moshon òf amienda pa ku e lei, bo ta bai over na votashon. I normally durante votashon bo tin un òf dos minuut ainda pa papia. Dus ki ora ongeveer nos lo sa e desishon aki? Despues un or dos or minuut. Kare di anochi, djes o djes un or, si. Si, si, si. Den kare di anochi. Mesha bo lo bo lo premirá ku nan lo posponé esaki? Everything's possible. Korekto, exactly. Everything's possible. Mi a pensa riba tur scenario. Nogmaals, mi ta kere tur hende ta di acuerdo, nos mester hib'é na votacion, nos mester bisa y expresa un si of un no pa cu e ley aki, pero I'm prepared for everything. Mi ta kere, mi por expect everything and anything pasobra manera mi a bisa no, no ta djis esnan sinta ei den, bo tin hendenan rond di esnan sinta ei den cu tambe por influencia con e reunion ta bay. Dus. I'm, I'm, I'm expecting everything. Ami djis sa kiko ami ta bai, ki rol ami ta bai fungi e dia ei. Well, Mish, ya mas danki pa donde ku nos tambe na studio. Nos Thank bai you. largo awe tambe ku tópiko, pero un tópiko interesante e importante tambe den papia di chile. Sí, sí. Ya mas danki pa ta hunto ku nos awe. Danki pa duna mi espacio. I feel the love. Thank you. I feel the love. E si tin un mensahe pa tur, tur esnan ku ta skuchando, E e no ta bai pa si bo ta pro of kontra, bo mag di tin bo diferensia di opinion, pero na final di dia mi kier, mi ta suponé tur hende ta kontra diskriminashon i pro igualdat. Dus, ban wak. Aki dos dia nos ta nos ta wak ki ta Sigur ku pasa. si. Nos lo E haya sa. e resultado unda nos lo por wak esaki of unda nos lo haya tende? Mi ta kere bo ta bai tende. All over. Ah, si. Mi ta kere bo ta bai sa. Yes. Pero mi ta kere tambe riba individual pages, bo sa, mi ta sowieso riba mi Facebook, riba mi social media bo ta bai bo ta bai wak kiko e resultado ta. Pero kere mi, it's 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 Gonna be asina all over. it's e ta asina un hot issue, un hot topic ku you're gonna get wind of it. Okay. Dus den dos dia.